الأسماء الحسنى يا خالقنا غفرانا، نسألك وأنت الأسمى، نأمل عفوك سبحانا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Chers frères et sœurs, comme tous les vendredis après Isha, enn parmi bann rapel ki vinn avek nou, se bann nom Allah subhanahu wa ta'ala. Kan nou pe dir bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, se hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kan li pe dir nou, ولله تسعة وتسعون اسما، مئة إلا واحدة. Pou Allah subhanahu wa ta'ala, li ena 99 nom, san exsepte enn. من أحصاها, selwi ki memoriz li, kapte li. Ou dan lot riwaya, من حفظها دخل الجنة. Li rant dan Jannah. Memorize, selwi ki'nn kapte li, se pa enn selwi ki vini, li dir Allahu Al-Azizul Hakimul Malik Al-Rahman, non. Me se enn kikenn kan pe dir li Allah, li pe kone Allah subhanahu wa ta'ala se kisannla. Se enn kikenn kan pe dir li parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala se Ar-Rahman, se Ar-Rahim, li pe kone sa de nom la, li atas avek pitie Allah subhanahu wa ta'ala. Nou finn get o koumansman, finn fini ekrir Hasbunallah wa ni'mal wakil. Nou ti get semenn pase, alhamdulillah, se parol ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, kan bann lennmi finn vinn alantour de li, li finn dir, Hasbunallah, Allah subhanahu wa ta'ala sifi pou nou. Wa ni'mal wakil, meyer parmi bann protekter. Kifer nou finn gagn sa, ser frer, ser? Parski semenn pase, alhamdulillah, le de nom ki nou ti fer, se Al-Wakil e Al-Kafil. Kan nou ti get sa de nom la, zot signifikasion, Kafil ki vedir enn kikenn ki finn pran sou so responsabilite, Wakil vedir enn kikenn ki pe garanti enn lot. Nou finn get Allah subhanahu wa ta'ala dan komie plas li finn mansionn dan Koran, dan sel liv ki li finn fer desann ki ankor parey avek nou azordi. Rabbul Alamin finn amenn presizion ki sa se form parti parmi so bann nom. Nou ti get ansam so signifikasion antan ki enn nom Allah. Vedir, kan mo pe dir Al-Wakil, et sir ki Allah subhanahu wa ta'ala vreman, kan mo pe plas konfians lor li, vreman an retour, li pou tini sa konfians ki mo finn plase lor li la. Li pa kouma mwa, insan, kan kikenn finn plas mwa konfians, ki li swa lor ler, lor plas, lor randevou, exsepte ki ou trouv mwa enn 10 minit avan sonn li, dir li, "Sorry, mo pa pou kapav." Exsepte ki pou ariv enn kiksoz, mo pou dir li, "Sorry, andeor mo kapasite." Pourtan, dimoun inn fini plas sa konfians la lor mwa. Me Al-Wakil, ser frer, ser, se enn kikenn ki pa pou rat sa konfians ki ou finn plas lor li la. E parey koumsa mem, nou ti get lefe pou enn krwayan, kan li finn kone sa se bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, e pli gran lexanp, ser frer, ser, se sa hadith ki nou finn pran dan Sahih al-Bukhari, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone dan Bani Israil, kan ti ena enn personn ki ti pran kas avek enn lot, kan li ti demann li, "Kisannla to temwin?" Li finn dir, "Kafa billahi shahida." Allah sifi kom mo temwin. Kan finn demann li, "Be kisannla to kafil?" Temwin vedir, wi, mo'nn trouv twa pran kas avek li. Kafil, se selwi ki demin kan to pa pou kapav peye, li pou pey sa pou twa. Li dir, "Kafa billahi kafila." Li dir, "Allah sifi kom mo kafil." Selwi ki pe pret kas la, li'nn satisfe avek sa repons la. Li pa finn dir li, "Be dan tou kiksoz to met Allah twa." Non, linn satisfe Allah, to temwin, ok. Li finn satisfe Allah, to kafil, ok. Kan finn ariv ler pou rann kas la, ser frer, ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone mem distans ki ti ena ant sa de personn la, kiksoz ki separ zot, se enn larivier. Kan sa personn la finn pran sa kas la, li finn met dan dibwa, li finn larg dan larivier, exsepte ki Allah subhanahu wa ta'ala, li fer sa dimoun la koste avek larivier sa ler la, sa zour la, Allah subhanahu wa ta'ala fer sa dibwa la aret devan li, li gagn so 1000 dinar ki li ti pret sa personn la. Ser frer, ser, kouma nou finn dir, sete enn hadith ki trouv dan Sahih Al-Bukhari, raporte par Abu Hurairah radiyallahu anhu. An dot mo, nou pe amenn lotantisite par selwi ki'nn raport pli boukou hadith e par selwi ki so konpilasion hadith li pli sakre apre Koran. Ser frer, ser, de non ki avek nou azordi. Kan pe dir mwa de non ki avek mwa azordi, se de non mo Kreater. Mo pe konn de non de selwi ki'nn kre mwa. Kan mo pe dir mwa, mo pe konn de non selwi ki finn kre mwa, ser frer, ser, an dot mo, mo pou konn Allah subhanahu wa ta'ala de kalite ankor ki li ena. Parski kouma nou ti dir dan nou lintrodiksion, pena enn non Allah subhanahu wa ta'ala exsepte ki fodre li ena sa kalite la dan li avan. Sa de non ki avek nou azordi la, ser frer, ser, se de non parey kouma nou finn pran kafil avek wakil. Ki nou pe rod dir par sa? Kan nou get fason ekrir li, lor zot let, lor zot trwa let radikal, zot pa koste. Non, non, zot pa koste ditou. Lwin. Zot pa kouma le de non Al-Hafiz avek Al-Hafiz. Al-Hafiz avek Al-Hafiz, se de non ki sort depi trwa let mem radikal, Hafaza. Me kan nou get le de non kafil avek wakil, trwa let radikal diferan. Vedir trwa let pou nou gagn sa non la, zot bien lwin. Me lor zot signifikasion, zot vinn ansam. Parey koumsa mem, de non ki avek nou azordi, ser frer, ser, se kan Allah subhanahu wa ta'ala dan plizier plas li fer nou kone ki parmi so bann non, se Al-Matin ek Al-Qawi. Al-Matin, alif lam, mim, te, ye, noun. Al-Matin. Al-Qawi, alif lam, qaf, waw, ye. Ser frer, ser, kouma nou finn dir, kan nou get sa de non la, nou pran zot bann trwa let radikal, vedir nou tir alif lam, dan Qawi nou rezis qaf, waw avek ya. Dan Matin, nou pou tir alif lam ek sa ye ki vini la, vedir nou pou gagn mim, te avek noun. Nou pou trouv ki se trwa let radikal, vedir kan nou pou rod dan diksioner arab, zot diferan konpletman. Me selman nou pou retourn lor mem signifikasion. Apartir de la, nou koumanse par nou dir, pou enn selwi ki ena iman, ser frer, ser, li kone ki se sa de non Allah, an dot mo, Allah subhanahu wa ta'ala ena sa kalite la dan li. Si se sa de non Allah, an dot mo, enn insan pa gagn drwa apel sa de non la. Li pa gagn drwa apel sa de non la. Enn dimoun pa gagn drwa apel Al-Qawi, li apel Abdul Qawi. Enn dimoun pa gagn drwa apel Matin, li apel Abdul Matin. Ser frer, ser, nou koumanse. Si nou get so signifikasion dan langaz arab, vedir le de non, nou get zot, bliye pou enn moman antan ki enn non Allah. Ki vedir Al-Qawi dan langaz arab? Nou pran diksioner arab, nou get sa trwa let la, qaf, waw avek ye. Nou pou trouv, par exanp, Al-Jawhari, rahimahullah, li dir, Al-Quwwa khilafu ad-da'f. Al-Quwwa, li dir, lafors, se le kontrer de lafebles. Da'f, da'if. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa khuliqal insanu da'ifa." Finn kre insan feb. Feb. So le kontrer se kwa? Al-Qawi. Lafors. Donk de la, sa savan la, Al-Jawhari, li pe dir, le mo qawi dan langaz arab, se le kontrer de febles. Me la, atansion aster. Kifer? Parski dan langaz arab, kan nou pou servi le mo qawi, nou pa pou kapav servi li dan tou bann plas. Kifer? Kifer? Parski ou kapav trouv enn dimoun, sa li for sa. Li for. Wi, li for dan ki ete? Li for intelizaman. So lespri, mashallah. Sa li for sa. Li for ki ete? Dan zwe. Sa li for sa, li for ki ete dan tel, tel kiksoz. Letan nou gete so lafors kot pe vini, ser frer, dan enn direksion spesifik. Dan langaz arab, pou sa nivo la, nou pa dir li qawi. Nou pou dir li, wi, to for, me selman zis ladan. Si ou pran lor enn dimoun, ou pran lor enn dimoun, ser frer, ser, li vinn avek ou, li montre ou mo lafors, wi, nou met enn lapogn. Ok, nou met enn lapogn. Me selman, li pou rod porte dibout, ki fer? Parski li enn drwatie. So lafors kot trouve? Zis dan so lame drwat. Me si enn gosar vinn avek li, ki li fer? Li dir, "Sorry, parski to enn drwatie, mwa." To ena enn lafors, me selman to lafors kote? Dan enn plas, dan enn nivo, dan enn sitiasion spesifik. Me lemo qawi, kan nou servi li dan langaz arab, ser frer, ser, se enn kikenn ki for dan tou, dan tou aspe ki ou amene. Dan tou aspe ki ou amene, a se moman la, langaz arab permet ou servi sa mo la. Nou kontigne, ser frer, ser, pou nou dir al-matn. Se depi la mem nou gagn lenom al-matin. Kan nou get bann savan kouma finn explik li, zot dir, "Ma ghallaza min al-ardi wa salaba." De la nou get lor fason ki zot finn dir li, "Ma ghallaza." Ghallaza vedir vinn dir, vinn for, ala al-ard. Enn kiksoz ki vinn for lor later, salaba. Salaba, nou pou get sa mo la. Dan langaz arab, salib vedir lakrwa. Lakrwa. Se sa mo la mem la, salaba. Hadith ki fer nou kone kan Isa alayhis salam pou vini, yukassiru salib. Li pou kas tou bann lakrwa ki ena. Me ofet, enn lakrwa, ser frer, ser, kan nou get li, vizionn enn lakrwa devan nou. Li pran enn lao, li pran enn isi, me ena enn plas ki ena so lafors. Se kote? Se kot li zwenn. Mo kapav trap li lao, mo kase, me selman sa de plas ki li zwenn la, la non. Parski la li vinn for. Se par sa mo la, pa par lakrwa la. Par sa mo la ki bann savan finn amenn lemo matin. Vedir ena enn qawi, ki vedir lekontrer de febles, e matin se kwa? Se kan ariv enn plas kot lafors la, li double. Lafors la, li double. Se pou sa ki dan langaz arab, bann la finn pran sa mo la pou vedir enn lakrwa. Parski kan nou fer enn lakrwa, nou met de dibwa, dizon la, ena enn plas kot le de krwaze. La, li vinn for la. Me kanta kat kwin la, mo kabos li, a. Me omilie la, eski mo kapav kabos li? Omilie la, eski mo kapav kas li? Mo kas de kote ar li. Me sa omilie la, parski linn double. Se sa mo la mem, ser frer, ser, ki bann savan dan langaz arab zot servi pou zot dekrir nou sa nom Al-Matin la, kot sa linn sorti. Linn vinn depi kan enn kikenn so lafors, li vinn de fwa. Ser frer, ser, sa kan nou get li dan langaz arab. Kouma ou kone Al-Qawi form parti dan nom Allah? Nou asize, nou mazine sa? Non. Be kouma nou konn sa? Be nou get dan bann plas ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer nou konn so bann nom. An dot mo, swa liv ki li finn revel ver Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, swa ver parol le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam limem. Me sa ki avek nou, se dan Koran. Ser frer, ser, dan nef plas dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala sit sa nom la, Al-Qawi. Nef plas. Dan plizier fason. Li amenn li kom enn nom, li amenn li kom enn kalite ki retourn ver li, Allah subhanahu wa ta'ala, direkteman. Par exanp, nou get dan Sourah Al-Anfal. Dan Sourah Al-Anfal, ayat 52, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala pe koz lor kisannla? Kada'bi ali Firaun. E bann ki ti ansam avek Faraon. Sa bann dimoun la. Walladhina min qablihim. Oubien bann ki ti avan li isi. Kafaru bi ayatillah. Zot ti demanti bann sign Allah. Fa akhadhahumullahu bi dhunubihim. Allah finn trap zot par zot bann dhunub, zot bann pese. Answit, Allah ki dir, ser frer, ser, Innallaha, sertennman li Allah, qawiyyun. Qawi. Li for. Shadidul iqab. Shadid, douloure, iqab, pinision. Sa ki avek nou isi, se kwa, ser frer, ser? Allah. Zis apre ki linn dir nou, li qawi. Enn kikenn kapav dir mwa, be bann semenn presedan, ou finn dir nou, kan nou get nom Allah, si li terminn par damma, nom Allah osi bizin terminn par damma. Be isi, li terminn par fatha, be nom Allah terminn par damma. Nou kontign, nou dir dimoun la, wi, li vre. Bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, par exanp, dan soura 85, soura Buruj, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Innahu huwal ghafurul wadudu, dhul arshil majid, dhul arshil majid." Nou pe trouv ki Allah subhanahu wa ta'ala pe terminn tou so bann kalite, tou so bann nom par waw, par damma. Isi, Allah, innallaha, answit li dir qawiyyun. Kifer, ser frer, ser? Parski dan langaz arab, kan enn mo li et presede par inna, li pran fatha direkteman. Innallaha. Innallaha wa malaikatahu yusalluna alan nabi. Innallaha. Donk, kan ena inna, se sa ki fer li pran fatha. Si pa ti ena inna la, le nom Allah kouma ti pou vini? Avek enn damma. Se pou sa, ser frer, ser, qawi li, li res parey. Se zis le nom Allah ki finn et presede par le mo inna. Dan sa ayat la, Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou kone ki sertennman, parski le mo inna pa vinn par azar aster. Kan nou get li, mem dan so tradiksion, finn mete indeed, sertennman. Nou met lanfaz. Sertennman, Allah li, li for. Nou res avek ayat la. Alhamdulillah, nou konn listwar Faraon. Listwar Faraon, se kwa, ser frer, ser? Se Allah subhanahu wa ta'ala, avan li pini li. Si zis, o Faraon, letan to ariv devan lamer, to ti poz kestion, be lamer la, kouma inn ouver? Samem ti pou ase pou twa. Samem ti pou ase pou twa. Se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala, dan sa ayat la, ser frer, ser, li manifeste so lafors avan. Answit, li dir nou ki linn pini Faraon. Parski so lafors inn vinn avan, linn ouver sa lamer la an 12 bout. Answit, Faraon inn vini, linn pini Faraon. Kinn vinn avan? Faraon so pinision oubien kapasite Allah? Se kapasite Allah ki vinn avan. Se pou sa Allah subhanahu wa ta'ala, dan sa ayat la, li amenn so kapasite avan. So lafors, qawi. Answit, li dir nou, li shadidul iqab. Donk, de la, ser frer, ser, li kler, parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, se Al-Qawi. Nou kontigne, nou pou trouv dan soura Al-Hajj. Dan soura Hajj, ayat 40, Allah subhanahu wa ta'ala pe koz lor bann pak, bann kondision anver nou, insan. Par li dir, "Wa la yansurannallaha man yansuruh." Allah subhanahu wa ta'ala, li pou ed, nasr, led. Kisannla? Man yansuruh, selwi ki ed Allah. Ki ed Allah. Wi, kan nou tradir li literalman. Me selman pe dir nou koumsa, kan to res dan lobeisans Allah. Allah finn fer enn langazman. Parey kouma li dir, "Fadhkuruni adhkurkum." Mazinn li, li mazinn nou. Enn pou enn. To mazinn li, li mazinn li. Parey koumsa mem, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa la yansurannallaha man yansuruh." Allah pou siport, pou ed enn selwi ki ed li. Vedir to res dan lobeisans Allah, Allah pou ed twa. Kifer, kifer, kifer? Kifer? To le kone kifer Allah pou ed twa? Get ki zis apre li dir, "Innallaha laqawiyyun." Get sa lam la. Get sa lam la. Ser frer, ser, zis sa bout la. Zis sa bout la, Allah subhanahu wa ta'ala met de lanfaz. Enn, se le mo inna. Inna, kan li rant dan enn fraz dan langaz arab, sirtou dan Koran, kone li vinn pou met lanfaz. Deziem, kan nou trouv enn lam avek fatha, li vinn avan enn mo, kone li vinn pou met enn lanfaz. Isi, Allah subhanahu wa ta'ala met de lanfaz pou fer mwa kone ki form parti de umma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, be konn kapasite Allah alor. Kone, parski Allah pe met de lanfaz pou fer mwa kone vreman Rabbul Alamin li, li for. Vreman li, vreman li for. Nou kontigne, ser frer, ser, dan mem soura. Dan mem soura, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ma qadarullaha haqqa qadrih, innallaha laqawiyyun, laqawiyyun aziz." Sa ayat la kifer nou amenn li aster, ser frer, ser, nou ki le. Wi, nou ki le. Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn le nom Qawi. Isi, li finn atas li avek pinision. Shadidul iqab. Parski li pe koz lor Faraon. Nou get dan soura Hajj, Allah subhanahu wa ta'ala amenn le nom Qawi, swivi de kwa? Aziz. Mazinn li la. Enn. Nou get dan soura Hajj parey, Allah subhanahu wa ta'ala amenn le nom Qawi, swivi de kwa? Le nom Aziz. De. Sa gard li dan enn folder dan nou latet. Taler nou re-open li. Mazinn de ayat nou trouve dan mem soura, soura Hajj, le nom Qawi li et swivi par le nom Aziz. Ser frer ser, nek mazinn li, met li dan enn folder, nou kontigne. Ser frer ser, le nom Al-Matin. Allah subhanahu wa ta'ala mansionn li enn sel fwa dan Koran. Enn sel fwa dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala mansionn le nom Al-Matin, se zis dan soura 58, dan soura 51, sorry, ayat 58, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Inna Allaha huwa ar-Razzaqu dhul quwwati al-matin." Si nou get ayat la koumsa, dir, "Ah wi, Allah pe koz so lafors." Non. Pou mo konpran sa ayat la, mo mazinn li, soura 51, ayat 58, parski kan mo pou lir Koran, mo aret lir dan sa fason ki, wi, mo'nn terminn enn Koran, kan dimann mwa, be ki to'nn profite ladan, be mo'nn lir. Be ki to'nn profite ladan, be mo'nn lir. Vinn sa personn, kan mo'nn lir Koran, mo'nn lir enn sel paz sa semenn la. Me selman, alhamdulillah, mo'nn viv sa paz enn semenn la. Ser frer ser, si mo kile avek ayat la, mo pou trouv dan de ayat avan Allah subhanahu wa ta'ala dir enn de bann ayat ki, alhamdulillah, nou tou kone. Kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Alhamdulillah, nou kone sa ayat la. Nou, nou dir, Allah pa finn kre nou zis pou fer so ladorasion, alhamdulillah. Me selman res avek ayat la aster. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Allah subhanahu wa ta'ala dir, li pa finn kre bann ins, bann jinn, bann dimoun, exsepte pou fer so adorasion. Zis apre Allah ki dir, "Ma nuridu minkum min rizq." Be nou pa oule okenn manze avek zot, nou. Allah pe dir nou sa, ser frer. Kan nou lir sa ayat la, Rabbul Alamin pe atas ibada, zis apre li dir nou, be mo pa bizin manze avek twa, mwa. Ou kone kifer? Parski lor sa ti lil ki mo reste la, mo pou trouv bann ki lot apart enn krwayan dan din, kan li al fer so ibada li, li bizin pran plato, so lamwatie banann, so limon koupe. Atansion, lwin de la nou pe fer li boufon la, hein. Me selman zis pou nou al konpran kot Rabbul Alamin inn tir nou, get azordi kot to'nn met nou, o Allah. Ser frer ser, nek dir sa dimoun la, be non, pa pran sa bann manze la, to ale. Pa'nn dit mem get li traver. Comment se fait-il to vinn fer lapriyer, to pa amenn ofrann? Kouma to kapav fer sa, twa? Li pa akseptab, to lapriyer pa pou aksepte. Allah subhanahu wa ta'ala, sa Rab la ki dir nou li, ser frer, li dir nou, "Abe, mo pa bizin manze avek twa, mwa. Mo pa bizin sa ki bann la pe fer la, la." Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Be, mo pa bizin sa avek twa, mwa." Kifer? Kifer? "Inna Allaha huwa Razzaq." Be limem Ar-Razzaq, limem ki pe donn twa manze. Aster pou to vinn ador li, swadizan to pe amenn manze. Li pa klose la? Li pa klose? Answit, ser frer ser, li finn dir, "Inna Allaha huwa Razzaq." Sa bout la la, lor ki linn vini? Bazan lor, be kan to vinn fer ladorasion, pa amenn manze. Be apre li dir, "Dhul quwwatil matin." Res dan ayat la, nou dir. Bliye mwa, bliye mo parol. Res dan ayat la. Ayat la, Allah finn koz ibadat. Linn koz nouritir. Answit, li rekoz manze, li dir se limem Razzaq. Answit, li terminn sa par lafors. Ki relasion ena ar lafors alor? O Allah, to'nn dir pa amenn manze, to'nn fer nou kone tomem Razzaq. Nou aksepte. Be ki relasion pou to dir nou koumsa, tomem Dhu Quwwa? Ki relasion ena? Ser frer ser, parski mwa, kan ou get mwa koumsa, mo'nn mal konpran ki apel lafors dan sa din la. Wi. Kan mo pe trouv mwa pe fini koumans pous 60 liv. Fek koumans inn gagn de semenn. Kan ou get mo bisep ki groser pe vini, mo pe trouv mwa vinn for. To'nn vinn for dan lizie insan, pa dan lizie Allah. To kone kan to'nn vinn for, kan 5 er dimatin, kan pe dir, "As-salatu khayrum minan nawm", mo gagn kouraz net pous sa kwet la. Sa to enn dimoun to for. Enn kwet to pa kapav pouse, to dir to for. Enn dra to pa kapav pouse, to dir to for. Allah subhanahu wa ta'ala, li atas lafors, ser frer ser, avek ibada ki linn dir nou, larezon ki fer linn kre nou. Mo anvi konn mo lafors, get kantite ibadat Allah ena dan mwa. Sa mo vre lafors, ser frer. Se sa mo vre lafors. Hadith, Anas radiyallahu anhu, li fer nou kone, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam rant dan Makka, Bann Quraysh fini, zot pa pou kapav fer nanye, zot inn kas trete Hudaybiya. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn sort depi Madina, 21 zour linn asiz lor samo avek so ihram. Li rant dan Makka, ser frer, ser. Mazinn nou, nou kan nou ale, nou vinn par avion, nou fatige. Kan nou ale, nou vinn par bis, coach avek so aircon, nou fatige. Sa profet la inn vinn dan sa leker soley la, lor enn samo, li desann dan Makka. Bann Quraysh pa pou kapav anpese, me selman nou kapav atak zot psikolozikman. Ayo, zot vinn fer ibadat la, sa kalite fatige zot fatige la, tou Quraysh koumans koz sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, li koste avek so bann konpagnon, li dir zot, nou fer tawaf e trwa premie tour, galoupe. Galoupe. Imazinn nou, fatig 21 zour. Zot vini, kouma vini ki fer zot fer? Galoupe. Se pou sa nou pou trouv parmi bann prinsip di Profet sallallahu alayhi wa sallam, kan enn kikenn pe fer tawaf, trwa premie tour pou enn misie ki li fer, ser frer, ser, li galoupe. Kouma bann la koumans galoupe, enn letour, de letour, trwa letour, bann Quraysh ki fer? Zot vir ledo, zot ale. Zot vir ledo, zot ale. Zot dir sa bann la vreman zot for. Sa bann la vreman zot for. Sa lafatig la, zot vini, zot galoupe otour Kaaba. Vreman, get lafors la kot vini, ser frer. Get kot Allah subhanahu wa ta'ala montre nou lafors. Linn koz so ibada e li terminn sa ayat la pou li dir nou, Dhul Quwwatil Matin. Nou lafors, ser frer, ser, nou dir bien, se pa kan mo krez asar, magrib, isha, mo trouv mwa pe res trenn mem, se pa sa mo lafors. Nou gagn drwa, nou gagn drwa trenn, nou gagn drwa fer lexersis, me selman kan mo pe fer li o detriman de mo namaz, kan mo pe fer li o detriman de sijda pou Allah, kone mo'nn rat ki apel lafors. Parski mo lebra ki groser li vini, kantite tablet mo pou ena lor mo lestoma, enn zour li pou pouri. Nou kontigne, ser frer, ser. Ki so signifikasion antan ki enn nom Allah? Vedir sa de nom la. Al-Qawi, kan mo pe dir Al-Qawi, se enn nom Allah. Kouma mo bizin konpran li? Ibn Jarir, rahimahullah, se li ki amenn tafsir Quran, li dir, "Inna Allaha qawiyyun shadidul iqab." Li Allah subhanahu wa ta'ala, li qawi. Li Allah subhanahu wa ta'ala, li shadidul iqab. An dot mo, li dir, sert, Allah subhanahu wa ta'ala, li for. E pena personn ki kapav ranvers li e ni ranvers sa ki linn deside. Pwin, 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 pwin. Savan la kontigne mem la. Ou kone ki fer? Pran li koumsa, ser frer, ser. Allah subhanahu wa ta'ala, dan so kreasion, li finn fer li kom swit. Linn desid pou lizie trouve. Lizie permet nou pou trouve. Esey servi sa lizie la pou fer enn lot kiksoz. Eski nou pou kapav? Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou zorey pou tande. Eski servi sa zorey, esey servi sa zorey la pou enn lot kiksoz? Eski nou pou kapav? Apar ti ni baget linet. Me servi, servi limem. Eski nou pou kapav servi? Tou sa bann manm lekor ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou la, ser frer, ser, linn donn nou lipie pou marse, lame pou sarye. Ranvers li, sey mars lor lame. Ki'nn arive? Get Al-Qawi, se ki sannla? Al-Qawi, se ki kan li finn fer enn kiksoz, kikenn kapav ranvers sa? Zame. So lalwa. So lalwa. Kan Allah subhanahu wa ta'ala finn met enn lalwa, ser frer, ser, eski ena kikenn kapav vini ranvers sa lalwa la? Ou dir, "Ah wi, me get dan tou pei, lalwa demokrat." Li vre. Me selman pran li. Kan Rabbul Alamin oule, zot tou kouver zot ziska lebra deor, ziska lame deor, zis lame deor, zot tou kouver zot kol monte, ki li fer? Li desann enn moustik ki, si li pik ou, ou gagn tikoun. Tou kouver. Tou kouver. Rabbul Alamin anvoy enn profet kom enn model. Lalwa pase ki si ou le protez ou kont sa malad la, lav lame souvan. Letan mo get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, hadith Abu Hurairah radiyallahu anhu, kouma li leve, premie kiksoz ki li fer, li lav so lame. Premie kiksoz ki li fer. Si mo get kan mo fer wazou, komie fwa mo lame pe lave ladan? Me ki lalwa zot pe montre? Ki lalwa zot pe montre? Exsepte lalwa Al-Qawi. Al-Qawi, kan met enn lalwa, vir ledo, pou ariv enn moman ki'nn arive, ou koumadir enn boomerang. Ou tourne, kot sa ou revinn mor? Revinn mor la mem. Ou revinn lamem. Se sa Al-Qawi. Se dan sa fason la ki Ibn Jarir rahimahullah, li pe explik nom Allah subhanahu wa ta'ala. Ou kouma Az-Zujjaj, li dir, Al-Qawi huwa al-kamil al-qudra ala shay. Selwi ki ena enn lafors konplet lor tou bann kiksoz. Lor tou bann kiksoz. Li ena enn lafors konplet. Ser frer, ser, pran li bien. Vedir tou kiksoz ki existe, Allah ena lafors lor li, wi, non? Sa ki mo bizin konprann la. Sa ki apel Al-Qawi, li pena febles dan okenn sitiasion. Li pena febles dan okenn kiksoz. Li pena febles dan ninport ki ou amene. Kone limem ki Qawi lor la. Se tou. Si mo resi konpran sa, ser frer. Vedir kan mo pran mo lavi toulezour, mo get tou sa bann kiksoz ki alantour de mwa la, mo dir momem, ena enn kikenn ki ena lafors lor tousala, wi, non? Se kisannla? Pa dir se Allah. Dir se Al-Qawi. E parey koumsa mem, ser frer, ser, kouma depi le debi nou pe dir li, parmi sa de nom la, malgre ki zot let radikal li bien lwin, me selman kan nou pran zot, nou met ansam, kan bann savan pe explik le nom Al-Matin, kouma Ibn Qutayba rahimahullah li dir, Ash-Shadidul Qawi, se enn kikenn ki dir, enn kikenn ki for. Ser frer, ser, pe dekrir nou Allah la. Pe dekrir nou Allah. Aret pou enn moman, ou dire zis ekoute. Ekout avek sa leker la, alor. Be sa Kreater la ki kalite vreman li for, alor. Allah subhanahu wa ta'ala ki kalite vreman li, li for. Ki dan so nom mem ena Al-Qawi. Pe dekrir nou nou Kreater kouma li ete, ser frer, ser. Se pou sa lefe ki sa fer lemo iman, tou lafors pou Allah subhanahu wa ta'ala selman. Tou lafors, ser frer. Azordi mo kapav trouv mwa for, kisannla ki pe donn mwa lafors? Se zis twa, o Allah. Se zis twa, o Allah. San met okenn asosie avek li. Vedir so lafors li inik pou li. Pena personn ki pe vinn afilie avek li pou ranfors li. Non. Pa kouma mwa, si inn ariv 6 er, 7 er, ou trouv mwa pe bizin pran vitaminn, enn sarze nou, net kas enn so, kouma nou dir, li kas, li net met dan koulha dan delo, li bwar. Non, sa nou insan sa. Al-Qawi, li bizin tousala, ser frer. Be ki kalite for sa Rab la for? Ki kalite for Allah subhanahu wa ta'ala li, li for, ser frer. De la, nou pran so lafors par nou dir. Parski enn kikenn lor later, kan nou dir li, li for. Kouma to kone li for? Lot fwa la, mo get li pe lager sa. Trwa dimoun, mo dir twa. Nou konn lafors zis par sa, nou. Nou, kan pe dir nou enn dimoun li for, nou konpran zis sa. Be li bon nou kone, kan pe dir nou lafors Allah, li pa vinn zis dan sa direksion la, ser frer. Vedir sa Rab la, li pa pou fer ou glise, kas ou lame, lipie, sa. Non, sa li pa domine ar nou. Parski nou tro feb, nou tro feb, nou tro feb. O Allah, nou pa pou kapav tini sa. Me sa Rab la, li pa fer okenn domine, zame. Sa Rab la, ser frer, ser, kan pe dir li for, zis li sifi nou reflesi dan lafin soura 36, soura Yasin, kan li pe dir, "Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun." Reflesi zis lor la. Ki kalite for li for sa Rab la? So lord, kan li oule enn kiksoz, li dir kiksoz la swa, kiksoz la ariv deswit. Fodre pa mo panse, ou dire bann trik mazik, kouma mo dir, paret, sa ki dwa paret la. Non. Vedir demin kan mo dan difikilte, demin kan mo dan problem, si Al-Qawi dir, sot dan problem, ki fraksion segonn mo sorti? Sa ki Al-Qawi. Eski mo'nn rekonet sa lafors ki sa Rab la ena? Demin ki problem mo panse mo ete, si sa Rab la net donn lord, kun fayakun, sorti, sot dan to problem. Mo sorti, wi, non, wi, non, ser frer. Eksepte ki sa dimoun la, li sorti dan sa problem la. Ser frer, ser, kan nou pe dir tou lafors pou Allah, mazinn taler la nou ti ferm enn folder dan nou latet. An dot mo, nou finn trouv ki Allah subhanahu wa ta'ala, dan plizier plas, kan li sit Qawi, li sit le nom Aziz. Kifer? Kifer? Eski nou panse se enn azar? Le nom Aziz, li osi ve dir for. Le nom Izza ve dir onore. Kifer, ser frer, ser, e sa pli gran lexanp pou enn selwi ki ena iman, ki li amene pou li explik lafors Allah, swivi de le nom Aziz, se Mousa alayhi salam. Wi, ser frer. Mo laport tape, mama Mousa alayhi salam devan mwa, li dir mwa, mo'nn gagn garson. Faraon pe rod tou garson pou touye. Ki mo ti pou fer ek Mousa, mwa? Mo ti pou pran li, mo ti pou amenn li pli lwin ki ena avek Faraon. Me Al-Qawi ki fer li? Al-Qawi, li enn pli for, wi non? Vedir li pou gard Mousa alayhi salam vivan la, wi non? Al-Aziz vini aster. Al-Aziz ki fer li? Li fer Mousa alayhi salam grandi devan Faraon mem. Sa Al-Aziz. An dot mo, montre nou lafors Allah, li paret divan nou, ser frer, ser, li vinn vivan devan nou, nou pa resi fer nanye. Get sa lafors la. Get sa lafors la. Faraon pe rod tou garson pou touye. Selwi pou ranverse la kote? Li pe grandi li. Li pe grandi li, ser frer. Kisannla ki'nn fer sa? Al-Qawi. Par so lafors, li gard Mousa alayhi salam vivan, wi non? Kouma? Par so Aziz, li gard li vivan dan sato Faraon mem. Sa Al-Qawi. Donk, ser frer, ser, kan pe dir nou Allah li Al-Qawi, se pa zis Allah net lev bann later, li kraze, li fer lapli ros tonbe. Sa se bann zar de pinision. Al-Qawi, se enn kikenn gramatin kan mo pe leve, mo lekor kraze. Fajar. Wallah, mo kone to sel Qawi. Pena personn apar twa. Pena nanye ki kapav remont mwa, o Al-Qawi, exsepte sa lafors ki twa to ena la. Sa enn personn ki pe viv li. Demin mo tonbe, mo dan difikilte. O Allah, to mem pli for ki ena. To mem pli for ki ena. Dan to lafors, donn mwa lespri, donn mwa lintelizans pou mo sort dan mo problem. Donn lord pou mo sort dan sa problem la. Sa Al-Qawi, ser frer. Pena okenn asosie ki vinn avek li dan sa. Nou kontigne, ser frer, ser, nou pou trouv ki dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala, li flat limem. Wi. Kisannla ki merit pli flatri, plis eloz ki sa Rab la? Li flat limem so bann ed, pou so bann ed ki li finn amenn pou so bann serviter atraver so lafors. Nou get dan Sourah Hajj, ayat 40, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Wa la yansuranna Allaha man yansuruh, inna Allaha laqawiyyun aziz." Sa ayat la, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn li pou Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, san konte pou tou bann profet ki finn vinn avan. Li pe fer nou kone ki sa sete so prinsip. Wi, sa sete so prinsip. Touletan li finn ed so bann serviter. Parey koumsa mem, si nou get dan Sourah Mujadala, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli." Allah dir, "Mo finn fini preskrir," kataban, li finn fini preskrir, fini ekrir. Allah, "La aghlibanna ana wa rusuli." Allah ek so profet ki pou fer? Aghlibanna. Overcome. Li pou ranvers zot tou. Allah pe flat limem. Li dir, "Mo'nn fini ekrir sa, mo pou ranvers zot tou." Kisannla pa dakor? Kisannla pou debout anfas? Li ek so profet pou fini ranvers zot tou. Ena kikenn pou vini, li terminn ayat la ankor par li dir, "Inna Allaha laqawiyyun aziz. Inna Allaha qawiyyun aziz." Li reamenn sa non la ankor, Qawi. So lafors permet li pou dir depi bien avan ki li avek so bann profet pou ranvers, parski isi li pa finn dir Rasoul, li finn amenn li o pliryel, Rusuli. Vedir tou bann profet, ser frer, ser, zot finn fer laviktwar par kisannla? Par to lafors, o Allah. Par to lafors. E koumsa mem, ser frer, ser, kan nou get dan lager Ahzab, kan nou get dan lager Ahzab, vedir kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe debout, devan li nou gagn bann Quraysh, nou gagn bann Zwif, nou gagn bann kretien, tou inn vinn zwenn ansam. Kare melanz. Sa profet la pe dibout pe gete. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala dekrir dan sa mem soura la, li koumans depi ayat 11, li vini mem. Wa balaghatil qulubul hanajir. Sa bann leker la inn monte kouma dir inn vinn dan lagorz, dan lagorz. Sitan pe per. Sitan pe per. Kouma nou, nou dir dan langaz kreol, leker pe bat dan mole. Ar lafreyer, ou trouv dimoun la tranble. Sa freyer la ti ena, ser frer, ser. Me selman, nou konn rezilta la. Rezilta la, Allah subhanahu wa ta'ala finn avoy so ed par divan, par bann anz, par bann ed ki nou pa kone. Alafin de sa lager la, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa raddallahu alladhina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khayra." Allah subhanahu wa ta'ala retourn bann kafir zot plan, sa pa'nn profit zot nanye. Wa kafallahu al-mu'minina al-qital. Allah subhanahu wa ta'ala sifi pou bann krwayan dan bann moman de ger. Answit, ki li dir? وكان الله قويا عزيزا. Allah li for. Allah li for. Li pa fer lesiel grenn lor zot enn sel kout li, non. Me selman dan to stratezi lager, ena krwayans dan Allah, lafors la lor ki li vini? Pa lor zarm ki to ena. Lafors la lor ki vini? Pa par lenomb ki to ena, me lafors la li vinn depi Allah. Si Allah avek twa, kone to'nn gagn tou lafors ki kapav existe. Ser frer, ser, nou kontign par nou dir, boukou dimoun, atraver nou kas, atraver vreman enn ti lafors ki mo ena, atraver boukou faver ki mo ena, mo bliye mo natir se kwa. Mo natir se kwa? Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir mwa dan soura 4, soura Nisa, "وخلق الإنسان ضعيفا." Finn kre insan feb. Be mo pa enn insan, mwa? Si li pe dir mo feb, vedir pran depi mo brin seve ziska mo pous lipie, mo feb, ser frer. Kone mo feb. Or donk, kan mo pe reisi lor later, kisannla ki pe ed mwa? Al-Qawi. Al-Qawi, ser frer. Aret sa fason, sa manier panse ki ofet, kan mo pe reisi, mo pe krwar mwa ki pe fer mwa reisi. Allah subhanahu wa ta'ala amenn lexanp dan soura Ghafir, ayat 21, kan li dir, konsernan bann ki ti avan nou, "كانوا هم أشد منهم قوة." Sa bann ki ti avan nou la, ser frer, ser, zot ti pli for ki nou. Sa bann ki ti avan nou la, zot ti pli for ki nou. Me malgre sa, Allah ki dir, "فأخذهم الله بذنوبهم." Bann pese ki zot inn fer, Allah inn trap zot. Zot ti pli for ki nou. Mwa, mo pe krwar lakoz mo for, lakoz travay pe marse, be gramatin mo pa'nn rat fajr, be pa'nn ariv mwa nanye ziska ler. Ou pe dir sa, pa zordi mo'nn rat fajr. Ou pe krwar lakoz vandredi. Non, depi Ramadan, mo pankor leve fajr. Pankor ariv mwa nanye. Mo pe trouv mwa ankor for, lasante ankor bon. Mo pe trouv mwa ankor for, travay ankor pe marse, kas pe rantre. Be sa bann la, kouma zot ti ete zot? أشد منهم قوة. Kone zot ti pli for ki nou, ser frer. Zot ti pli for ki nou. Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, "فأخذهم الله بذنوبهم." Allah inn trap zot pou zot pese. Be sa bann fajr ki mo pe rate la, pe al inapersi sa? Pe al dan vie kont sa? Atansion, ser frer. Ena bann ki avan nou, zot ti pli for ki nou. Allah subhanahu wa ta'ala finn trap zot. E parey koumsa mem dan soura Fussilat, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe koz lor pep Ad, li dir, sertennman, Allah, zot dir, "وقالوا من أشد منا قوة." Pep Ad, zot poz kestion, be kisannla kapav pli for ki nou? Zot al bliye, get kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir, "أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة." Se sa ki nou sitiasion la. Nou'nn bliye selwi ki'nn kre nou pli for ki nou. Mo bliye sa, ser frer. Kan mo resi fer enn travay, mo santi momem ki'nn fer sa. Mo bliye retourn sa lor Al-Qawi, par lord Allah mo'nn fer sa. Mo bliye sa, ser frer. Mazinn sa ayat la. Mazinn bien, selwi ki'nn kre nou ki pli for ki nou. Be kot nou ete alor? Be kot nou ete alor? Ser frer, ser, pou nou termine pou azordi, labaz de sa nom la, vedir kan mo'nn kone mo Rab se Al-Qawi, mo Rab se Al-Matin, vedir le de, Qawi, for, Matin, kot lafors la double, le trezor de Jannah. Trezor. Jannah mem enn trezor, ser frer. Mazinn ou, ena enn trezor aster. Jannah la, kouma li ete sa? Dan limem, dan limem, Jannah, ser frer. Vizionn pou enn moman kifer ena dimoun kontan lakwariom dan so lakaz. Parski de natir, enn insan li kontan kan li get enn kiksoz, li trouv atraver andan ki pe pase. E atraver lakwariom ki nou trouve, ser frer, ser, nou trouv delo. Imazinn nou kan mo pe marse, mo pe mars lor enn kiksoz ki anba, mo trouv delo. Sa plas la, se samem ki touletan nou tann dan Koran, "تجري من تحتها الأنهار." Subhanallah. Allah dekrir nou sa Jannah la, ki kan nou marse anba nou, kan nou gete ki pe ale? Larivier delo. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe amenn bann deskripsion Jannah, ser frer, ser, kan enn krwayan li asize, li reflesi lor la, answit li al kone ki dan sa Jannah la ena enn trezor. Me ki ete sa trezor la ankor? Se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ansegn nou sa parol la, ser frer. La hawla wa la quwwata illa billah. Sa parmi nou pa konn sa. Me eski vreman o fon de mo leker, mo pe konpran, mo pe amenn li dan mo lavi toulezour? La hawla. Mazinn fraz ki koumans par negasion. La ilaha illallah. La hawla. Hawl ki vedir? Nou trouve kan nou fer arab, assalamu alaikum, wa alaikum salam. Kayfa haluka? Hal, hal. Hal vedir sitiasion. Hawl vedir sitiasion la. Vedir pena okenn sanzman dan enn sitiasion. Fode enn kikenn ena kapasite pou fer sa. Se pou sa ki kan bann la tradir li, tradir li par kapasite. Parski hawl, li vedir sitiasion. Ninport ki sitiasion ki existe lor sa later la. Ninport ki sitiasion ki ena anba lamer. Ninport ki sitiasion ki ena dan lexistans. Pena. Wala quwwa, pena okenn lafors. Exsepte pou kisannla? Illa billah. Exsepte pou Allah. Ser frer, ser, eski mo pe konpran ki pe dir mwa la? Ofet, sa parol la, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou ki se enn parmi bann trezor de Jannah. Sa parol la, ser frer, ser, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe dir, "Fa innaha kunzun min kunuzil jannah", li parmi bann trezor de Jannah. Se kan Ibrahim alayhi salam, li zwenn Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dan Miraj, e li dir li, "Ya Muhammad, o Muhammad, murru ummatak." O Muhammad, ansegn to umma, kiltiv dan to umma, fer to umma dir boukou plant Jannah, plant. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, ki plant Jannah? Ibrahim alayhi salam dir li, "La hawla wa la quwwata illa billah." Plant Jannah. Sa hadith la, ser frer, ser, li trouv dan Musnad Ahmad. Kifer, kifer? Li trezor Jannah, li plant de Jannah. Kifer, ser frer, ser? Parski, pran li bien, tou bann tasbih ki vinn apre, ki vini, zot vinn apre la hawla wa la quwwata illa billah. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar. Tou vinn apre avar ki mo'nn konpran, la hawla wa la quwwata illa billah. Met fraz la devan nou. Met fraz la devan nou, ser frer, ser. Fa innaha kunzun min kunuzil jannah, viv li aster. Ayat 190 dan soura 3, soura Al-Imran, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab." Sertennman, dan kreasion bann lesiel, later, sanzman ki vini ant lezour ek lanwit, ena bann sign pou bann doue dintelizans. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Bann ki mazinn Allah, ki li swa zot pe debout, zot pe asize, zot pe alonze, wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Zot pe reflesi lor kreasion lesiel, later. Ki zot dir? Subhanak. Kan sa dimoun la dir Subhanallah, fodre li rekonet kapasite Allah. Fodre kan li pe lev latet, li pe get sa lesiel la, li pe trouv sa lesiel la pe tini san kolonn. Depi kan? Depi finn kre sa lesiel la, ser frer, ser. Ki kapasite sa Rab la ena? Kan sa dimoun la, li pe reflesi, be sa lanwit, lizour la, kouma zame zot krwaze sa? Sa pe al apre enn lot, lor enn ler preskri. Kan sa dimoun la pou resi dir Subhanallah, fodre vreman sa dimoun la rekonet kapasite Allah. Kan nou get enn kiksoz ki zoli, enn natir, kan nou get sa, ser frer, ser, ki nou dir? Subhanallah. Be sa Subhanallah la, kan linn sorti? Kan mo'nn rekonet, la hawla wa la quwwata illa billah. Ser frer, ser, mo get enn program, sipa lor lamer, kan mo pe get bann mervey ki ena dan lamer, mo get sa kantite pwason ki ena la, mo get sa kantite kouler ki ena anba lamer la, mo dir, Subhanallah. Be avan sa Subhanallah la sorti, sa kouwa ki finn kre sa la, kisannla? Kisannla finn kre sa, finn met li laba, ser frer? La hawla wa la quwwata illa billah. Get subhanallah kot vini, ser frer. Se tou, gramatin mo'nn leve, alhamdulillah, mo an bonn sante. Ziska ler inn ariv 9 er aswar, mo ankor an bonn sante. Nou tou ki la, ser frer, ki nou dir? Alhamdulillah. Nou tou pou dir sa. Me reflesi bien selman. Reflesi bien selman. Avan mo dir alhamdulillah, parski pou mo an bonn sante, ser frer, ser, fodre sa lizie la bon. Fodre sa ki mo'nn manze, sa lestoma la inn resevwar li. Get andan mwa ki pe travay pou mo an bonn sante. Vedir sa lestoma la resevwar sa manze la. Li kraz li, li zet sa ki li pa pou servi, li fer sa ki pou vinn disan. Sa leker la pe bate, sa lestoma, sa poumon la pe ramas so ler, sa lefwa la pe pran disan ki li bizin, li pe donn disik ki bizin dan lekor la. Kisannla ki'nn kre mwa koumsa, ser frer? Al-Qawi. Al-Qawi. Mo an bonn sante, alhamdulillah. Me selman travay kisannla? Al-Qawi ki'nn fer sa, ser frer. Letan mo get tou sa kiksoz ki pe arive la, avan mo dir alhamdulillah, ki'nn fini manifeste avan selman? La hawla wa la quwwata illa billah. Si selman, ser frer, ser, nou ti res li ouver nou lestoma, nou get andan kouma travay. Ya Allah, ki to'nn mete andan mwa, o Allah? Ki to'nn mete andan mwa? Ser frer, ser, demann bann ki pou ena plis konesans lor la, ki ena enn lavenn ki pran depi la al ziska nou bout lipie, ki pa servi dan sa lekor la. Sa finn met li kom spare. Demann bann frer ki finn fer loperasion leker, zot pou dir ou. Sa rob la inn met spare parts dan nou lekor. Demin, si to bizin li, to tir li depi la, to servi li dan to lekor. Kisa ki'nn met sa, ser frer? Ou dir mwa, subhanallah, li vre, me avan subhanallah vini, kisannla so lafors inn manifeste la? La hawla wa la quwwata illa billah. E parey koumsa mem, ser frer, ser, kan nou get le mo Allahu Akbar, vedir fodre mo gagn enn nouvel, fodre enn kiksoz ki mo'nn kontan, sipa enn lareisit, enn viktwar. Sa ki nou dir Allahu Akbar. Parey koum pli gran lexanp, se kan mo get mo finn gard enn mwa Ramadan. 29, 30 zour Ramadan mo'nn garde. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou kouma nou gagn nouvel demin Eid, ki nou koumans fer? Takbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd, Allahu Akbar. Get konbien fwa mo dir Allahu Akbar? Kifer, kifer, kifer? Parski, reflesi bien ki'nn arive. Mo finn gard enn mwa Ramadan. Mo enn kalite dimoun, gramatin, 7 er mo fer nasta, 10 er mo fin, mo manze, mo dezene 3 er mo fin, mo dine 9 er aswar mo remanze. Me dan Ramadan, mo manze avan Fajar, mo tini ziska tanto. Be kisannla ki pe tini mwa la? Momem. Momem pe tini mwa la. Mo gard roza, avek tou sa mankman la, Rabbul Alamin fer enn lalwa, to donn zakatul fitr pou konpanse sa bann erer ki to'nn fer la. Answit, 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 ki li fer? Li aksepte sa roza la, afin ki li elwagn lanfer avek nou pandan 70 an. Subhanallah. An dot mo, ser frer, ser, be si mo pa ti ena lafors pou gard roza, eski mo ti pou elwagne avek dife lanfer? Be lafors la, kot mo'nn gagn sa, ser frer? Se sa ki mo pe res dir Allahu Akbar. Mo kapav pe dir Allahu Akbar, me ena enn lafors ki'nn manifeste avan, wi, non? Se lafors kisannla? Se zis twa, o Allah. Se sa Al-Qawi, ser frer. Al-Qawi, se pa zis selwi ki'nn fini bann lennmi de Lislam. Al-Qawi, li manifeste lor momem. Kan mo pe dir Subhanallah, kan mo pe dir Alhamdulillah, kan mo pe dir Allahu Akbar, kone se bann tasbih ki vinn apre avar ki mo'nn rekonet, la hawla wa la quwwata illa billah. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.